hagi tini BJP ni MLA Rampadha Roman meeting khaile ke Kokborok language no tuye bongni first choice script nga ke Devnagari hagi o 8 schedule include khanyani a kok mamang sawo borok 8 schedule include khanyani nga ke je Bharat haktoro kubuni script tongmani hagi nijini phana slamai amo use mark khlainai hagi amtim hai mamang khlainani bagi salai tonglai amani bagi kabangma borok joli laijak Sar Ranjit Songrok social media ni bising tirok bo kabangma Tiprasa student rok bo chajagya tomani bagi himale Tiprasa student rok ni 99% of first choice Kokborok language no Roman script by sinyani tai Bubagra bo amro support khai tongo hage kabangma je hapango tongnai je bongni montri te bongni je leader tongnai rok borong ha ke support khaya nijini islam di haya ke bangla use khai di Devnagari use khai di ni sawai ke Tiprasa student rok amu gosia borok si pori nai thing no at schedule amo recognize khajak include khajak haipano bahike mizurok bongni 8 schedule including ya phano bongni kok hake borok bahike Roman script by borok board exam te borok ni language no bongni mizu language no borok Roman script by si borok rungsrungi tonglai hake amte hake no Nagamis robo Nagaland no amte hake no porilai tonglayo srunglai tonglayo hake amte hake no je Meghalaya ni Khasi Garu robo rungsrunglai tonglayo amo simia Assam Karbi District Council borok Roman script use khayo Assamese script ni sate hake chini oja kha bodol khai Roman script no at least second option panardi je Bangla script simani Devnagari script simani amani thaniwo je kaine option di ajaga Roman script bo option di nei je sanlai tonglai mani amono amte haipano khlainani chesta khlaiya je Tiprasa student rok 99% no je borok Roman script by sinyani bagi chajago not only student je youths tongnai je Tiprasa tongnai joto borok no Roman script by nijini kok no sinyani bagi belekhe chajago te spelling rok bo thik tongo word rok bo thik tongo pronunciation bo chung thik khlai suimano haki tini o MLA Rampadha Roman je borok Kokborok Roman script no meeting khale Kokborok Roman script no Devnagari by slamai at schedule include khane hini borok meeting khalemani borok discuss khalemani ajagao borok letter si release khaimani aro Devnagari include khane hini bangma borok no sajaglia chini Tiprasa leader Sar Ranjit bo sajaglia amno tuyi naslemung phunugui Facebook o post khaika chini Kokborok sikrung Vikas Rai Debroma sar bobo chajagyangi Facebook o amno tuyi post khlaika hake Bubagra sajagya amono kabangma discuss khlai tongo movement khlai tongo kabangma je organization student organization rok baibo mililai koklam rok salai tonglayo hake tini Bubagra luguthum pandao thangjak Waifang kami BC under Birchandra Kalsi constituency Sar Babaranjan Rwng ni andaro hake kabangma Tiprasa lukurok ajagao thangi Bubagra no logirika tei kabangma Tiprasa lukurok tabobo Tiprasa ni bagui khathon laijak bukhabai laijak tomani bagi himale kubuni je hapango tongnai rok ayang central fanung tung hasteo fanung tung norok jotono saimono tamo klaijak tong dom kirok rojagi tongo kabangma Tiprasa rok no tai kabangma chini je script tongmani chung Roman script salai tonglai mani amono bo khud CM bo sakbai thangno norok ni script slamdi norok joshino Bangla use khanya muchung yanga ke norok joshino Devnagari use khanya muchung yanga ke borok amte hini khokbai thang bo sajak tongo je yangle Tiprasa student tai Tiprasa rok 99% no Roman script salai tonglayo hake amono tuino baksa buksu Tiprasa rok joli laijang o baksa Tiprasa student hake Tiprasa rok ni je bongni decision hayake je bongni wansukmani amono nasiga winyo borok o khoroktam minister rok mililai meeting khalaye borok simi decision nalaye decide khalaye borok namti script sesine hai ira hini borok amtui decision haike decide khalemani noti Tiprasa rok jolija haike norok amono tui tom sanmo chung komeni bisindiki shahar mano haike o video no sajake like ready share khlaji joto Tiprasa ni thani no channel no subscribe khaji hambai klungka।